Aduh, po. Halo, halo. Rapa' te melambi' totemo te. Belanna la tapatarru'mo tu diona alukna inde dao Ambe'. Sia iate mai ada' lan te lepongan tondok. Dikua ta mennolo langngan Puang tu Tumampata, natontong untunduiki' lan te allo totemo te. Tabe' rokko dapo' tarapa' sangattu' ta massambayang le. Lan sanganna Ambe', Anak, Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua, Ambe' mamase lan suruga, Puang tu tontong kitingara tuka' kimantalu langngan lan lu mintu' sulapa' katuoangki. Melambi' totemo Puang situru' dellekna allo, tukku marintingkan te kami taummi dio olomi, moiraka angki tonang lan te kamasussan, belanna inde siulu'ki torro to matuangki misarak sa'bi melo mela tangngaki massola nasang. Apa tang la tore bangkan ma'kurre sumanga' mangurande pole paraya, belanna mamase kaboro'mi tontong mipopempaen tama la katuoangki te kami taummi. Puang Matua tontong la kinai ma'passare denopa ammi tontong untunduikan, tontong umbengkan kama'tanan penaa te kami to napepatang lembang te kamasussan. Dennopa Puang Matua na mintu'-mintu'na tu kipogaukanna te allo totemo sitetena iate diona umpataru' tu diona aluk tu napemanda' te torro tomatuangki sangsiulurangki. Bisa la ma'lingka melo belanna pa'tunduammi. Pasikambelakan dio mai mintu'na bala' kasanggangan, la'bipi iatu saki tu tontong ma'pasanga-sanga lan te tondokki. Belanna pa'tunduammi bisakan tuo manaman dao te tondok mikamaseangkan. Mati' olomi Puang Matua tontong kinossorongi te torro tomatuangki, dennopa mitarima marampa'mi mentama banuammi. Mianui, nasennu bongi na nabuda tidak ayo tu kunenena. Stokerna. Na perjama tu mai na. Potong sayur itu mai. Jadi sana anu. Jadi duka MS na pasadiangki ke morai baru lah. Di sana, pigi. Aleng, Iman. Sini dong, Koleng. Sini, Koleng. Oh. Telepon nih dong. Nah, dieksekusi. Iya. Halo. Aku ni dapat. Utamanya lako keluarga. Ditiro te keluarga Rampo Tongkon. Jadi, bai bisa ke miarakan lako ibanunna Nene' Baran pira. Tae' mala na memang dokkon dete. Jadi lako kamu, anakku, ampoku, solanni sau' tu tabu pira na lusu' ma'dokko. Lain lama itu. Iya, iya, oh, iya. Anu ya, tu jantung, ini tu jantung itu, tidak ana nani sakit, dipakalubung tu na nasi. Masalah nasang ya. Iya. Ya, siling. Nasma. Iya. Tidak ada sedotannya, na bawa. Foto na dolo. Iya, tabe' lako kita. Ampon, anakna te To Tungara do. Ba'tu sile to barra'na, kami tu keluarga inde diaku. Melo kita perangi te. Saba' iatu sanganna te To Tungara do disanga Pak Matius Buleang. Susi to tu sanganna, Pak Matius Buleang. Nambara nai bu'tu to, ia to Matius kona sanga saraninna to. Jari to Buleang tu nanai bu'tu, umbanna manai, iamo liong mi bebo to. Pako eta amor kira-ira ite saba' dako' panna engki mani itu ko rasa ko bisa lanala panalai. Saba' buda-buda tu lana patu, saba' iatu kita misa' tau si apa tu naneta. Di leso di dalut. Pakodolo laku pokada tu ianna te, salon nene' iong mai ta' kulapau pu. Ko iomi pissanna, tu napokadanna te mai nene' itu ko nene' ko, iamo tu tu pissan. Ianna sala pokada ko, sala tu napokadanna. Iatu nai bu'tu te sanganna te To Tungara do, nisanga Bulean, iong mai tongkonanna Ne' Palisu, iong Bebo, randan Eda Tondon, ya. Iatu Ne' Palisu ndadian tau tallu. Dadian tau tallu. Iamo tu Indo' Sambira, ia kita aku sala iatu anakna Indo' Sambira karua. Iya. Namane ndadian Ne' Tandiayu. Apenduanna to. Nama apentallunna Pong Mangallo. Tallu to anakna to Ne' Palisu. Iatu laku salu lammai te, iamanna tu nene'na te To Tungara. Iatu nai bu'tu iamo tu iona Ne' Tandiayu. Ne' Tandiayu ndadian Ne' Momme. Dadian Ne' Bette. Dadian Ne' So' Pakanna. Dadian Ne' Ma'ramba. Ne' So' Sero. Rante Tau. Palisu, Tumba' Tandi sola Ne' So' Isa. Kasera atau 10 raka itu kadang. Iatu nanai bu'tu do te io mai Ne' Tandiayu te sangmaneku do, iona Ne' Momme. Iate Ne' Momme sibali Ne' Ruruk. Anak Ando' Tampa sibali Tanga Diapa. Nadadi to Ne' Ruruk. Kasera to anakna to le. Maka iamanna to Ne' Ruruk tu nene' kio laki salu. Iyo, iatu Ne' Ruruk sibali Ne' Momme, dadi Ne' Bulean sola Ne' Raba. Da'dua. Da'dua to tu anakna. Jadi, Ne' Momme sibali Ne' Ruruk, dadi tu Ne' Bulean sola Ne' Raba. Natampiomi tu bainena te Ne' Momme, na male ade' rekke Buntu Lampio do rekke mangape sibali anakna Ando' Kangkung, tabe' kesala itu kadanna, paposisi to kuissanna, dadi mo Ne' So' Pali' to sola Ne' So' Panda. Da'dua duka to anakna do. Iate la siliomo lako to Ne' Bulean nina. Iate Ne' Bulean sibali Ne' Bulean baine io mai Pollo' Songgo. Nadadi tu tau a'pa'. Dadi Lai' Bulean, iatu napobainemi So' Malunte disanga Ne' Malunte, iamo nene'ku to. Dadi tu Ne' Salempa. Ia buda bati'na yolo to. Dadi Ne' Salempa. Dadi Ne' Panambu, iamo nanai bu'tu te do, Ne' Panambu. Dadi tu Ne' Siampa. Jadi iatu nanai bu'tu te sangmaneku do, io mai Ne' Panambu. Iya. Iamo to naposangai tu disanga Bulean. Nah, belanna iatu kita tau buda tu nene'ta siapa? Tu nene'ta di leso di daluki. Jadi iamo to kukua iatu la nanai mempatu rokko te, rokko sa Ne' Palisu. Namane iong banuanna Tapang sola Manu'. male tama banuanna Ndo' Tampa, namale langngan banuanna Ndo' Pasondong, namale lako Pollo' Songgo. Ia nasang to tu nanai la mentete te sissing kadadian tu la rokko na bebo, tang kissamo la salu-salui lan te, ko ia manna ria dipokada kumua kona iate sangmaneku do tu natambaimo Puang Matua la mai alla' tangngata sola nasang, ko lu iomo mai bebo tu to mendadianna, tu indo'na. Iamoto na iate toran ambe' to parengnge' lan te liatung, nasorong nina' lako kami keluarga, kumua kona la mipopempatu rokko bebo te. Lako to parengnge' lako ambe' tondok inde liatung kipokurre sumanga'. Lako kita mintu' pa'rapuan, tatandai kumua iate mai nene' tako nene'. Parallu dukai ditandai tu saluan nene'ta, belanna ianna tae' na ditandai tu nene'ta, napasinene'ki' seba tau, ba'tu kadua ia, tae' ni kasirisan tu mai nene'ta. Tontong bang la tatandai kumua ia pole tu nene'ta, oh, susi tau. Dan kita harus bangga dengan kita punya leluhur, muirakanna mungkin tang susi tau, pakususi bangmi te mai kayu lalu pangngala', iate mai kayu lalu pangngala', den tu kalando, den tu tarru' kalando, den tu matangnga-tangnga, den tu mayongna lu, den tu mai susi riu, mai kami madikka' te tu mayongna lu susi riu. Pakuparallu tatandai tu saluan nene'ta. Iya. Biasa ka tu tau mangsalu sangapiak, tang melo-melo to. Jadi parallu tandai iona nene'ta muane, iona nene'ta baine. Bai la susi tau tu kupokada tama alla' tangngata sola nasang. Oh, susi tu kupokada ina' kumua tatandai nasang mo to kumua, oh, ia pole te la mempatu rokko bebo. Na ubingka dadi tang kissamo la salu-salui, oh, silakan lako kita keluarga yang bebo, taalami. Ya, taira isi sidi' ke dengki tu lannalai. Ya. Pambai la susi mo to denni mani kadangku tang melo-melo tarangi, maafkan na' saba' ko susi mo to, muira kakku dipokada mo nina' nene', tapi tang pauku pa. Mbai pada to kurre sumanga' lako kita sola nasang salian jo mai kamatean. La kusambung si to saluan napokada tandai do. Takui mani sola nasang kumua, den tu sissing kadang jo tandai do, na tandambe. Nene' Patrick inde nakua nina' ia to Atena saba' iate mai ko tandai do ke ulunna. Na tandambe ke Atena. Apa tae'mo te Atena nakua Nene' Patrick nina', pokada bangmi kumua iatu tanda ambe' la inde liatung. Yo. Jadi kisorongmo tama lako keluarga nina', na mangkamo napenninan. Saba' takui mani sola nasang, den tu tanda indo', na tu tanda ambe'. Jadi mbai susi mo to, ta paperanginta tama alla'ta sola nasang, dikua kurre sumanga' pada mata. Tes mai. Tarapa' tu sola nasang. Dipamale pi te malalanna dana lan tangnga. Lako kita to tongkon. Pokokna la susimo to. Tama perengnge'. Tabe' lako to perengnge', lako to ma'parenta, lako. Laki anu mo te, ta laki lapa' mo. Ta tiroi sola nasang. Saya mau padulu ini atau ake tiro tangke duku. Tuai bare. Tama parangi te ulu tedong ulangan nampa bassi. Angka iya. Oi, nasa buta. Oi, mariakke. Oi, papangulianna. Oi, sene allo. Oi, ne kikki. Oi, ne bakka. Angka ito teterang. Iya, te ulangan apa, raka mapeng. Oi, lola. Robe. Oi, ndo gangga. Tangalele. Iya, te ndo gangga sola tangalele. Belanna buda kita yo mai. Bo, balik. Ndo gangga sola tangalele lorokko. Yang ulangan paragato. Ya, mangka po duka pokada te ya te rong ina. Mangka ma'pokada, Tana Borallo, Tandigau, Mangko, Mapalaro. Oh, iamo tondok to. Mbak gereja ni, gereja. Gereja to ya? Oh. Iamo to gereja dolo. Berkata apa? Ayo. Tama perangi. Lalu tama gereja. La kukua bisara kata lelang Amerika, mana te tu gereja? Ko yatta kui ko anu saba', kipandui maina tapi kuma tang setuju ki, jadi. Mau kami tu yo, lo yo namai gereja. Iate lalu lakona tondok. Angkai. Magasa duka mbai 10 kilo. 100 buda tau. Satu setengah. Satu setengah mo. 160. Mau ya, pentan dulu. Ya. Mengenal. Ya, to BP3K dolo. Oh, ini BP3 ya? Saba' iare tanane, tannun, kaleta tama bisa. Ya. Mau bene pula. Tabe' lako kita sola nasang, la denpa kada belasungkawa diomi Bapak Victor Datuan, mewakili keluarga. Lako Bapak Victor dipersilakan. Parengnge', torroan indo', torroan ambe'. Tabe' duka lako torroan to ma'parenta, lain di Kecamatan Lembang. Sia lako mintu' kita lan limbung te tarampak kamasussan. Izinkan saya mewakili keluarga besar Partai Golkar Kabupaten Tana Toraja menyatakan duka yang dalam atas meninggalnya orang tua tercinta Bapak Matius Bulean. Karena kebetulan anak terkasih kami, Bental dan Santi Datuan, juga adalah pengurus Partai Golkar. Oleh karena itu, izinkan sekali lagi saya sebagai Ketua Golkar Kabupaten Tana Toraja, yang juga bagian daripada keluarga yang berduka saat ini, menyampaikan berbelasungkawa atas duka yang dialami oleh segenap rumpun keluarga di tempat ini. Parennoki' mani ma'kada kumumbai den omo te la napogau' te Pak Victor lako tena bendan-bendan omo. Iya. Ko tantu kita bang lalu penanta pada simisa-misa iya to. Nabuaraka nalipomba ne tu sanga rara buku, kasiuluran. Ya, na kebetulan rampo na, na tanda duka na tau, aku bagian juga daripada keluarga yang berduka di tempat ini. Na lako mintu' rapu masussa, ya, pasti tumangi'ki' kamateanna te ambe' takaboroe. Tapi tapercaya kumua apa yang dialami oleh rumpun keluarga, segenap sahabat kerabat hari ini, inang kura natoto' mia te ambe' takaboroe. Iamoto kepada kita yang masih hidup, baik untuk sipakaboro', ya tu ambe', ko tapassambayangan. Mudah-mudahan kita yakini kumua inang solamo ia Puang to tumampana sesuai tu aluk natorroi selama hidupnya. Kita lepa atas nama keluarga besar Partai Golkar dan saya sebagai pribadi dan keluarga menyatakan turut berduka atas meninggalnya orang tua tercinta Bapak Matius Bulean. Pada untuk bersemangat, salama' mamali' lako kita sola nasang. Yang paling terakhir, lako keluargaki, siulu'ki yang baru saja melaksanakan ibadah puasa. Kami menyampaikan selamat Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Kurre sumanga'. Iya, tabe' lako kita sola nasang, sementara sia di kasakka-sakka te lan patunna batang kaleta te. Tang allo totemo lako jomai batu tondok, lako torroan tomatuanta. Iate attu la naisi sattu alumni dari SD Oleh, Barkatu. Iya. Rupanya den alumni dari SGO Rantepao, alumni, ya, tena dolo ni sana. Let's go. Iya, silakan lako alumni SGO. Coba ya te Pak Bintar tu memang tena dolona dio SGO. Ya. Bunga' kadangki kikua la mekatabe' tingayo boko'ki, la mensiman kanan kairingki lako mintu' angge mairi' tu rampo untongkonni allo leko'na inde siulu' tu marassanmo mennulu sau'. Ada kikua mekatabe'kan lako torroan to parengnge'. La indenna te tondok la to tutunna dio mai pira-pira ba'bana lembang. Mekatabe' dukakan lako torroan to ma'parenta. Kan lako torroan to ma'parenta tu dio olota massola nasang. Sia mekatabe' dukakan lako Bapak Pastor. Sia lako te mai mintu' ketua-ketua fraksi tu rampo untongkonni allo leko'na inde siulu' te allo iate. Ki mekatabe' duka lako dipoambe'na sia dipoindo'na. La indenna te tondok la bu'tunna dio mai pira-pira ba'bana lembang. Bendankan totemo la umpokada ungkapan hatingki lako te siulu'ki dikua umpokadai dikua alumni SGO, ba'tu dikua Sekolah Guru Olahraga, dikua iate siulu'ki pamulanna kan massikola sola, nang kipadolo dio ke denni olahraga, utamanya sepak bola. Mudah-mudahan na den duka sia tu anak unnulai te siulu'ki. Iamoto kibendan massola dua te, pira-pira kan bu'tu te alumni. Iatu kami alumni SGO Sikamali Rantepao, la'bimokan 100 sibalan grup. Jadi, bai piturakan rampo totemo pa atas nama te kami la'bi 100. Nakua parampoangki salamata lako indo' to balu sia anak biung. Iamoto ki ringanan lette'ki bendan te allo iate. Bai tallung bulan lendu'na rampokan diongo banuanna te siulu', rampo ma'dokko, sipa'kada-kada, pokada solusi, kikua den naupa' na iate siulu'ki, siulu'mi, anakmi ba'tu ambe'mi. Belanna mamali' pa tu to ma'parenta la pakei, mamali' duka pa tu tondok, kikutana-tanai kikua, denmoraka bati' ma'keluarga, nakuami tae'pa. Bai sulemorakanni to, bai sangapa-apa suleki', namane dikua, diberkati tu bentar. Iamoto kitole pa kikua, iate kami la'bi 100 alumni mo SGO tu mendaftar dio SGO Sikamali Rantepao. Kikua mpokadai kikua lako kamu keluarga la'bi Indo' Tobalu sia Pia Biung kikua ko salama'ki nasang sola nasang. Bai den apa sepuna tinde to baine do. La nasorong pako lako Indo' Tobalu ba'tu nawakili raka. Bai la kikua dako' kikua, podanna iato issinna mitiro, sangadinna kasikamaliran tu tontong kipogau' sola nasang. Kitole pa kikua, tannia issinna tu la ditiro, sangadinna kasikamalinrangki massola nasang. Iate aku bendan te, nang la mikuanna denra te to banga'-banga' rupa rampo. Pa iate aku te buda duka tu keluargaku nde Sangalla'. To jongna mai tongkonan to Barana Issong Kalua'. Den sia keluargaki male neneki langngan Bila, disanga Salili, nia tu malena nde Sangalla', dilolu Potokoraru disanga Bati Late, sia mbaya duka te mai sia Bandaso, sia iate Tandi Payuku, siulu'ki duka male daya mai, minda komi ma'tandi payuki inde te Sangalla' ko kami mo jong mai to Barana na mai bu'tu garonto'na to. Sia lan mai Tanete. Jadi iamo to aku kua lako kita sola nasang, kabendanangki massola nasang, kikua kurre sumanga' tu karapasammi massola nasang, tu mbengkanni wattu, mbengkanni kesempatan tu rampo uwakili teman-teman kami. Denraka Indo' Tobalu? Mangka buki pokada nina Indo' kikua, ko iate apa sepuna inde to baine tu la nasorong inde siulu'ki, da' messinna mitiro, pa karna sikamali rakan sola nasang, la'bi mo 20 taunna la mandappi mo 30 taunna, kinai sisara kada MSGO, mulai taun 87, ki sisara kada mai Rantepao, patontongkan sikamali massola nasang. Pada moto, kurre sumanga' sangadianna mammaran mata. Kurre sumanga' lako Bapak, diona unnakkelei keluarga, dikua kurre sumanga' salianan dio mai kamatean. Na totemo sakka' sadia tu kande silasa tu napasadia keluarga, diolo la takande massola nasang, kipalaku lako Pastor Rupinus anna angka' lan doa makan nasi di waktu siang. Lako Bapak Pastor diben attu. Kita angga to tongkon makalima'na tu kita tu limbong lan te tarampak kamadusenan attu totemo. Sakka' sadia tu pa'kamasena Puang Matua, pangrapak-rapakna Puang To Kaubanan ullendu'i kande silasa. Dolo dadi potabang dikollong maikomi anta palakuanni passakkena Puang Matua, tamassambayang situru' kapatongananta simisa'-misa'ta, dan saya akan pimpin secara Katolik. Tamassambayang lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua dao tangngana langi' tu Puang tontong kitingara tuka' nenne' kipemanta lu langngan lallu allo-allo katuoangki. Manassa attu totemo naluang sambangkan inde' kamarintinan tikuikan inde' kamasussan. Belanna inde' to matuangki mendadian mekaboro'i, Mateus Bulean, Pong Bentar tungka sanganna tu mitambai kaboro' miongli masokan mola mella'ki massola nasang. Belanna kamempokoranna inde' to matuangki mendadian mekaboro'i lako tampa rapa'mi. Apa moi raka inna susito, o Puang, tontong bang tu passakkemi pangrapak-rapak milempan lako kami mintu' massola nasang. Ondonganna raka kami mintu' to tongkon, tu sumurruk tama te tarampak kamadosenan attu totemo. Bang kipassambayang kumua, tennopa upa' dipoupa' para dipoparaya. Anna inde' to matuangki, la rampo mati' olomi. Ullendu'i passambayangki pangandoki tu tontong kipakendek mati' olomi. Kumua dennopa upa' dipoupa' para dipoparaya. Anna inde' to matuangki la sitinga lindo Puang Matua sipemanta rupa Puang Yesu, dao suruga tungka sanganna. Anna kami mintu' to merrapu tallang to memponan nau' tu natogei kamasussan. Tontong kami bura' lindo masakke mipipikki tanda mararendeng. Angki tontong masakke mairi' marudinding massola nasang, la unnolai tu katuoan mibengkan dao te kuli'na padang. Puang Matua, moi raka naluang sambangkan inde' kamarintinan tikuikan inde' kamasussan. Apa tontong bang tu mintu' to ma'rapu tallang, umpasadiai te kande silasa tu la kipotobang dikollong. Passakkekan mintu' massola nasang, o Puang, mipassakke te kande iate. Anna tontong powatangi batang kaleki, la umpasundunni alukna la umpaupu'i bisaranna inde' to matuangki mendadian mekaboro'i. Anna kipatongan kumua ke sundunmi alukna ke upu'mi bisaranna inde' to matuangki mendadian mekaboro'i ullendu'i misa' requiem masiang allo. La malemo tilengka lintekna tibaen pessoenanna inde' to matuangki mendadian mekaboro'i. La malemo sitinga lindo Puang Matua sipemanta rupa Puang Yesu dao suruga tungka sanganna. E balingku, e kamu mintu' to merrapu tallang to memponan nau', e anakku, patarimakomi sambu'mi balla'komi lindo bayummi. Angku parokkoi tua sanda paraya sanda mairi', angku masakke, ammi masakke, anta pada masakke mairi' marudindin massola nasang. Puang Matua iamote tu pangandona tau mipassambayangki, tu kipakendek mati' olomi. Umpotete Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Kumande, mekatabe'kan lako kita sola nasang, dipelaku pa'attu sidi', la umparampo ucapan belasungkawa dio mai KSP Balo Toraya. Apa dolo dio mai to kikua mekatabe'kan lako olo mala'bi'na Bapak Pastor, Ibu Pendeta, lako mintu' tokoh-tokoh agama. Mekatabe'kan lako olona to parengnge', lako olona to ma'parenta, lako kupoindo'na, kupoambe'na, lalanna te tondok la diona mai ba'tu pira-pira inan. Kikua rampokan uwakkelei mintu' pengurus sia mintu' anggota KSP Balo'ta. Rampokan umparampai kumua, kamembokoranna inde ambe' inde siulu'ki turukan masussa. Iamoto kirampo dio alla'ta sola nasang, kumua iate sangsiulurangki Bapak Matius Bulean mentama anggota Balo' Toraya. Na susimoto kumua inang tontongki' sipopa'di', iamoto kirampo lan alla' tangngata sola nasang. Na lan te attu totemo kipelaku lako balinna, lako anakna, te siulu'ki. Iya, lako to balu na sola anakna, na rampo lan te inan iate, natarimai tu diona santunan dio mai Balo' Toraya. Na iatu la serahkanni, kiben kesempatan Bapak Pimpinan KSP Balo'ta, inde cabang Sangalla'. Lako Bapak kiben attu. Leko ia mai kamatean kukua, kurre sumanga' tu wattu disorongangkanni umparampo santunan ia mai Balo' Toraja sehubungan dengan meninggalnya yang dengan hormat saya sebut namanya Bapak almarhum Matius Bulean. Almarhum adalah merupakan seorang anggota KSP Balo' Toraja cabang Sangalla' yang dalam kesehariannya dan aktivitasnya semenjak menjadi anggota adalah termasuk orang-orang yang sangat dikagumi. Bagi keanggotaan, beliau adalah boleh diambil contoh yang tepat pada kewajiban dan tanggung jawabnya. Jadi lako indo' to balu sia lako anak tu ma'ioren totemo, la kiserahkan tu santunan dana marinting dari Balo' Toraja. Lako pa'pessana lako kita keluarga sia kita mintu' to rampo lan te inan kumua dao tatiroi dio mai lamba'na, pira lamba'na te apa, mararang raka, maido raka. Tetapi marilah kita melihat semuanya itu dalam suatu bentuk kasih yang sifatnya sipakaboro', saling merasakan hal-hal baik dalam kondisi senang terlebih dalam kondisi susah pada saat ini. Dan mewakili segenap pengelola dan segenap anggota, pengurus dan pengawas, saya secara pribadi juga mengucapkan turut berbelasungkawa yang sedalam-dalamnya atas kembalinya ke pangkuan Bapa di sorga salah seorang anggota KSP Balla' Toraja yang terbaik, yang dengan hormat saya sebutkan namanya Bapak almarhum Matius Bulean. Sanga kaya. Iyo. Kalau minangan kan anak, tak duka nasi tandan. Kali pertama Yusuf masuk. Tadi belum ditampung. Oro ko ina mi madi su. Woi, cewek, cewek, cewek. Langkumi. Mantap, Pak. Dari tadi? Eh? Bisa dua kan, Dete? Bisa dua kan, Dete? Ya. Daripada anu, la rapat ke allo Minggu, karen. Pertama kali. 3.30. Nah, bentuk divisi tanda toh. Iya. Masuk di grup anu nih, Pak. Iya. Nomor bisa ini. Iya. Dipakai masker so sempat foto na. Bebas masker itu. Parampo mali'na lako mintu' keluarga, na iamoto attu la disorong lako kalena, na lako keluarga, indo' siulu'na na pintar mewakili. Lako anak-anak ya bisa na inde duka bisanna sia menjereng. Ya. Jadi attu kisorong lako perwakilan jong mai KSP Marendeng, ya, parampo itu mali'na. Nabengkan keluarga, la umparampo sangabuku duang kada tanda mali'ki lako te siulu'ki tu malemo umbokoiki massola nasang. Toran indo', toran ambe', lan te tondok lako to ma'parenta, tu tu ma'joren lan te attu totemo. Laipi lako te keluarga, tu napebatang lembang inde kamapa'diran mammarang mata. Dikua tabe' lako kita massola nasang. Kami dio mai keluarga besar KSP Marendeng, rampokan ummaturu'kan masussa, turu'kan mapa'di, belanna kamaleanna te siulu' lan mai keluarga, lan duka mai kasiturusanna lan mintu' anggota Koperasi Simpan Pinjam Marendeng. Iamoto kirampon wakili pengurusu, pengawas, staf manajemen, samintu' anggota Koperasi Marendeng. Umparampoi kumua apa tu mirasakan keluarga, tentu ia duka kirasakan dio Koperasi Marendeng. Kumua kapa'deangko misa' anggota keluarga, iko duka dio mai koperasi, kapa'dean duka kami misa' anggota koperasi. Na totemo rampo la kiserakan tu hakna te to memboko'mo tu la natarima ahli waris ba'tu keluarga. Apa do dio mai la tarima keluarga, na la pasangki kepala cabang tu surat keputusan pengurus. Jadi, diparampo duka lako kita kumua te kepala cabang inde Sangalla', ya, kepala cabang baru. Jadi, iate kepala cabang iate lu diong mai Palopo, rampo inde te iatu kepala cabang dolo, male lako Manggasa. Jadi, io kepala cabang dio Manggasa. Jadi, iate ba'tu pira-pira kan den duka kan tu dame kantor pusat. Jadi, la napasangki kepala cabang tu hakna te to memboko. Semangat, Bu. Berita acara pengembalian simpanan Daperma dan Dakesma Koperasi Simpan Pinjam Marendeng. Poin A, riwayat hidup. Nama lengkap dengan hormat saya sebut namanya Matius Bulian. Nomor buku anggota 29.238. Alamat Lombok Tuyu, Desa Leatung, Kecamatan Sangalla' Utara. Tempat tanggal lahir, Leatung, 21 Maret 1968. Tanggal masuk di KSP Marendeng, tanggal 7 Februari 2019. Tanggal meninggal, tanggal 19 April 2022. Meninggal pada usia 54 tahun. Poin B, simpanan wajib sebesar 830.000, simpanan Marendeng 538.783 rupiah. Jadi, jumlah simpanan yang dikembalikan sebesar 2.368.783. Poin C, perhitungan Daperma. Di KSP Marendeng ada dua perhitungan Daperma, dana perlindungan pinjaman dan dana perlindungan simpanan. Kebetulan yaitu almarhum tae' sia pinjamannya dio KSP Marendeng. Ianna kenna la den, tae' na la poissanni ahli waris, karena itu akan diputihkan. Daperma simpanan sebesar 1.099.301 rupiah. Jadi ini tambahan dari Daperma. Jadi dari total simpanan tambah Daperma simpanan. Poin D, perhitungan Dakesma. Dakesma yang dimasukkan sampai tanggal meninggal sebesar 310 rupiah. Ini dikali 15 dan hasilnya 4.650.000 rupiah. Dana subsidi kesehatan sebesar 600.000 rupiah. Jumlah total yang diterima oleh ahli waris sebesar 8.593 rupiah. Demikian surat keputusan pengurus KSP Marendeng. Bila ada kekeliruan akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Segenap anggota KSP Marendeng mengucapkan turut berduka cita. Sangalla', 6 Mei 2022. Kepada ahli waris. Dua rangkap, jadi misa' tu la menjadi, la napatorro keluarga, misa' tu la kibaa lako kantor. Jadi sinna sama. Jadi den mani tu kurang-kurang jelas, bisa bangsiakomi lao rokko kantor, pekutananni, jadi itu kurang-kurang jelas. Disampaikan lako kita, bai dengki tu anggota koperasi Marendeng dete. Jadi, iate bulan April, pura-pura tu tau para tak dicetak kartu kia, saba' ko migrasi data dari data lama ke data untuk la online kia, dari offline menjadi online. Jadi, sabaraki, tapi dalam waktu dekat te na la dicetak tu kartu. Iatu slip-slip tu misitoro mangkamo divalidasi ya. Tentu na dipatamamo sistem. Tinggal kartu mira tu perlu penyesuaian. Jadi, saya kira dalam waktu dekat bisamo la tacetak ya. Mudah-mudahan te pertengahan Mei bisamo la dikomen na ta'mo dicetak te kartungki, iato tu penyebabnya. Jadi, online mo te Marendenge. Jadi kemudahan-kemudahan dako, ko bisamiki menyetor di mana saja, menarik di mana saja, dan seterusnya ya. Kemudian, na, dengki mane tu mamali pamori tama te Marendenge, cukup 500.000 den seng disiapkan. Susi masa jo CU, den pinjaman kapital ya, untuk menjadi anggota. Dan di cash bisa 2 juta. Bisa anggota. Iatu umur diterima sampai 55 tahun. Jadi, mane dadi ke den siami tu akta kelahirannya. Bisamiki didaftar ya, entah apa sanganna, entah apa tu, nah, cuma mulai didaftar sebagai anggota luar biasa. Nah, 17 tahun ke atas, ko anggota biasa mo to. Jadi, ta'mo ra na diwakili, tetapi itu anak-anak di bawah umur bisa diwakili mendaftar. Ya, mai iamoto tu bisa kiparampo, sebenarnya ko kamar kantor ko sola keluarga, tapi ko kami te jam 3 tutup kantor, nah, jam 3 mo. Jadi iamoto kikua, na mangkara ko te, la pamit kan lako kamu keluarga. Dan kikua ko den mane te mangkarangki tu kurang melo tassu'na jio randan dipudukki inde kamentuara lako olo mala'bi'ta massola nasang, pagarrikan dan selamat sore. Terima kasih. Iyo, iamoto tu penyerahan santunan jio mai KSP Marendeng, na mewakili keluarga, kikua kurre sumanga' tu iannato Puang tontong umpassakkeki massola nasang. Jadi tu melona, susimo te mangkana pogau' sangsiuluranta tomatuanta jio mai KSP Marendeng, usserahkan santunan tu sebagai hakna lako te siulu' ba'tu ambe' tu nakabe ampang Puang Matua lan tangngata massola nasang. Sekali lagi, kurre sumanga' lako anggota KSP Marendeng tu mangka usserahkan te santunan. Ada juga beda anak Lamasi apa kah? Buka gelas mi ya. Baru dia, baru mulai kali. Insya buka. Apa, Hendro? Sudah kan, apa kayak dia fokus. Ada cek tolong. Iya, lumayan. Ya, bebu. Ada apa? Kau tahu udah nih, udah tahu. Ini mah rokok sosial toh, tar. Jadi lompat positing itu, koi ini masih butuh bantuan. Apakah kita nukon, no? Bangka. Bukan tu. Tu. Baru Pastor Barto pulang. Ya sudah. Iya. Pastor Barto Marara. Iya, sudah. Sudah tadi. Pastor, silahkan. Makanya saya tadi bilang, kamu koneksi dengan Pastor Titus. Oke. Atau yang orang pakai anu, jadi ya, pakai sarung, jadi ada dia. Oke, nanti. Pakai sarung, jangan kalau ada yang pakai sarung. Bentuk pasalalu terulang. Pasalalu terulang. Kami lawan pasalalu kita. Kan makuliah anak ke laut. Cuma budak kecewa yo. Kan dia tu ke laut. Oh, masa makuliah apa, sedang cewekku. Datang ku tama tu sekolah, na putus mo. Mane la murai te masa la budang atau paku no kamu. Ibu guru yang makan. Ada yang tahu sih itu. Ada yang tahu nih. Enggak ada yang butuh jauhku. La budang untuk jauhku, mane la budang yang sorry. Sorry. Ada lagi cerita lagi kan dia dari kita. Mana dipotong kayak? Iya, iya. Oh, iya. Jadi mantan. Iya, tahu, ah. Lo kalau mana bisa baru nasa, masih nama apa? Jam 3. Silakan, Pastor. Anu, piso, piso, piso. Na, den pa. Na iparapa, anu, pono. Yo, mandi, mandi, dapat pala. Halo, Bos. Gimana?